Beidh, mar bhí an máil deiridh go maith acu, d'éirigh leo 5 méadar a bhaint amach leis ach cruinneas bhí an bhuntáiste á n-imirt ag an réiteoir. Bhuail sé lapa ceann des na himreoirí do Railway Union. An liathróid tapaidh ag teastáil ó Bhird. Faighte aici amach go Méabh Óg O'Leary déanaim amach. That's advantage over. Pasáil deas. Roll away 13. Uimhreacha na bhfeiscint iad dearg againn an geansaí gorm. Iompar go maith ná Hoban. Bird go Breen. Faighte ag Doyle. Agus tá siad ag briseadh tríd 5 méadar ón líne úd. Teastaíonn ó Bird imeacht ar dheis arís go Breen. Spás taobh amuigh tháid istigh, tá an úd aimsithe! Tús iontach ag an gCarraig Dhubh, bhíodar foighneach agus Breen le láimhseáil iontach lena chaitheamh amach go Liston. Láimhseáil iontach le feiscint ansin agus an airde atá siad ag tógaint isteach chuig na hionsaí agus an iompar, tá sé thar a bheith mhaith ach go háirithe ansin ó Emma Hoban. Thosaigh sí go leor den iompar sin agus ag fáil cúpla méadar agus just sin an rud is tábhachtaí, cúpla méadar a fháil le gach gach iompar agus an dul chun cinn sin a dhéanamh ó thaobh an láidreachas agus an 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 líne a bhriseadh gach am. Crouch. Bind. Set. Tig linn an chumarsáid fós a chloisint idir na imreoirí so ag déanamh iarracht rudaí a eagrú fós. Bhí Méabh Óg O'Leary an-mhaith ansan chun iarracht Roberts a stopadh. Durkin leis an ngreamú arís. Caughey amach i dtreo barr. Seo chugainn Scuffil McCabe. Á Seo chugainn Molly Scuffil McCabe. An bhfuil an luas aici? Tá sí istigh. An bhfaighidh sí féin na pollaí? Á, úd iontach ón lánchúlaí Molly Scuffil McCabe. Úd sa chluiche leathcheannais agus anois úd sa chluiche ceannais. Nach dtaispeánann sé cad is féidir le Railway a dhéanamh má thugann tú aon spás dóibh? Sin an tréith mór atá acu. Tá an choisíocht go hiontach acu lasmuigh de leis na cliathánaí ach an luas atá acu timpeall na páirce ó thaobh na tosaithe agus ar ais chuig uimhir 15 ansin le Molly Scuffil McCabe, tá sí dochreidte ó thaobh an ionsaí de agus tá sé sin taispeánta aici leis an séasúr ar fad. Anna Doyle. Faighte anois ag Aoife Moore agus stracadh síos ná Feely. Breen ag fanacht. Blackmore ag cur stop léi. O'Leary. Ó, preabadh deas. An féidir leo an liathróid a choimeád ina bag? Déanta, bhfuil Carey chun titim thairis an líne? Tá sí nach mór ann. Amach i dtreo an cliathán agus nach mór titeann sí. Ó, abair nach raibh úd eile acu. Anois foighne atá ag teastáil. Tomhais caite taobh amuigh. Méabh Óg O'Leary. Tá sí léi féin, bhfuil sé goite anois? Níl. Ag Boyne. Bird go Breen. Durkin. Ba cheart go mbeadh úd ag Dorothy Wall! Tá sé faighte ag Wall agus an Charraig Dhubh imithe chun tosaigh. Sin a bhí ag teastáil ó Charraig Dubh, na rudaí bunúsacha, na rudaí simplí, an neart atá acu sna taca. Ní raibh siad ag úsáid é go dtí seo ach sin iontach ar fad ó thaobh just bheith cliste leis an liathróid agus freisin caithfimid Ella Durkin a luaigh ansin, an láimhseáil a bhí á dhéanamh aici i rith na sraitheanna ag dul suas chuig an úd sin, just dochreidte, na rudaí bunúsacha agus is é seo an chéad séasúr atá ag Ella Durkin leis an foireann seo ag teacht ar ais, or ag teacht síos ón mBéal Feirste so. Tá smacht níos fearr acu ar an imirt, b'fhéidir, b'in é an slí ceart é a rá. Yeah, is dócha, agus is thar a bheith tábhachtach agus is an-mhaith é sin a fheiscint freisin, cé go bhfuil stair you know an-choitianta idir na foirneacha seo, so is é tríd an chloigeann is dócha atá i gceist. Tá siad fós amach, b'fhéidir gurb é an focal is fearr le cur síos ná misneach. Creideann siad gur féidir leo an cluiche seo a bhuachan anois. Breen ag rince tríothu, tá sí ag titim thairis an líne, Enya Breen agus lámh in airde ag an réiteoir, úd álainn ó Breen. Yeah, píosa obair aonarach ansin ach dochreidte agus taispeántar gur is center í Enya Breen de ghnáth ach tá sí ag imirt ag uimhir 10 le foireann na hÉireann agus le Blackrock an séasúr seo ag meascadh idir na dhá áit ach just taispeánann sí cé chomh láidir is atá sí. Sin Dee Roberts agus deacair é a bhriseadh tríd aon rud a dhéanann Dee Roberts. Aistriúchán agus ansin daoine ag teacht ar ais chuig an pháirc le Laura Feely a bhí as an pháirc i gcomhair 20 nóiméad nó mar sin de. Breen go Durcan go Liston. Pas amháin eile go Doyle, tá sí thairis an líne is tá sí istigh! An ceathrú úd agus deinimse amach gurb iad an Charraig Dhubh a bheidh ag ceiliúradh. Iontach é sin a fheiscint ó Anna Doyle, cailín a bhí scriosta le gortú le cúpla bhliain, cúpla bhliain anuas so dochreidte í a fheiscint ar ais ar an pháirc cé go bhfuil rud éigin cearr leis a chuid cosa ach yeah just láidreachas an-mhaith a thaispeáint ag dul thar an líne ansin. Tuiscint an-mhaith ag Maeve Liston agus taispeáin ar áit a bhí an spás anseo agus just é sin a chríochnú go han-éifeachtach, just ag taispeáint go bhfuil siad muiníneach as a chéile, muiníneach as na lámha agus go bhfuil siad in ann imirt sna áiteanna ceart. Beth Cregan arís. An-ghabháil theas san aer é sin. Amach go Breen. Tá líne fada taobh amuigh. Beidh úd anseo. Úd eile ag Liston. Agus is slad atá againn anois. Yeah, just ag taispeáint cad a tharlaíonn nuair a chromann an crann, an ceann. Railway Union ag briseadh síos anseo gan dabht agus arís just ag taispeáint cad a dhéanann cárta buí. Tap go níl sin sin agus curtha 20 22 Energia AIL don chéad uair ó 2008 ná an Charraig Dhubh. Gach uile cluiche Dearbhla buaite i mbliana acu. Nach bhfuil sé sin dochreidte really ó foireann atá you know ag barr le fada ach nach raibh in ann just na rudaí deireanach a chríochnú amach is amach ach séasúr dochreidte acu. Foireann dochreidte acu agus ó thaobh na cóitseálaí de, just an obair dian a bhfuil curtha isteach acu don séasúr ar fad, tá sé le feiscint inniu agus tá sé le feiscint freisin an obair atá déanta acu suas staighre, you know, ó thaobh na na rudaí bunúsach iad a úsáid an t-am ar fad ach go háirithe nuair atá tú faoi bhrú agus ag teacht amach arís tar éis an dara leath, áit ina mbíonn Railway go maith de ghnáth, thaispeáin Blackrock nach raibh siad chun luí síos.